bebheni fakela nanku umuntu phezulu ibhola for inamba yoskora nimnike ye referee uyawuthatha umnqundo i-offside njani umuntu emeyedwa ayeba bamyeka ambe ngapha kwabo i-fault kabani unamasimba lo referee uyawuthatha umnqundo wena uyawuthatha hello it's over ayibo sendenzeni ngo awunandlela yothetha untikile ndithe liqolo manje uthena uvuthwanga na wena benza kamakulu wakho yabo ke lento ndithetha ngayo uthi ufuna ummithisa umakhosi ndifuna undiphathele imbovane ebatyiweyo uthena unitshayile imbovane ebatyiweyo zayithatha phi mina uthena wena Yerasta nguwe lo bhasa intombi yam sho ndiyimba ufuna uthini ayikhale Davuma makhosi uthi izinto zakho azikuhambeli kakuhle ne bubali sindihambeli kakuhle izinto ugqitywa ngilo muntu uthandana naye bubali maka uxelele kugiba kanjani lo mntana akakwazi ukukhulula ufuna ungicabanisa no baby khohlwa siyayibulela into oyenzileyo Dlamini emfundini ningasoloko nijola nje ningade niyeke ngoba nina niyajola into engapheliyo nijola nomuntu omnye nje into oyenzileyo nangona elilawu nje hey ake sinimalawi umfazi akathethe kutsiki mzukulwana wenza ntoni pha eKapa I'm constipated makhulu into zabelungu unyamezele ke mzukulwana ne makhulu but don't lie me londonyolo mingu untoni ke umlungu wakho makhulu isebenza ndaweni you asking too much questions usebenza ekitchen okay hello baby next week ube ready ke sizawuhla ke ngondiyokukisa utsiki igama lakho lobufazi sendinalo uzaba nguno damage no damage I saw ufuna uba ngubani kanti uzaba ngubig bootylicious can twerk that ass for ubaba okay God have mercy upon us it's over zimbini usakunya sazuphinda ulala umakhulu uzasebenza ngawe ngamkhumisela ngempepho netyiwa awe saphuma engcobo oho uyadlala ke bhuti umakhulu yiboss I love you babe from the bottom of my heart benifuna ukujonga ubuza uthini na sofa silahlane ungasidubi noziduba ke bhuti uyazi ha